mina baba laphana into enzakele ngifike ngibe ngilayisha abantu uma ngilayisha abantu ngamenyezwa kwathiwa uyaphi lo kwathiwa idiliza labo bantu ngadiliza ama-passenger uma ngidiliza ama-passenger kwathiwa ngihlehle ngawo reverse ngihambe ngawo reverse uma ngihamba ngawo reverse kwathiwa mana lapho ungabusahlehla-ke mana lapho kwathiwa ukuthi sikwenzela into elula kwathiwa sisuke esteeringini ngasusa esteeringini ngabekwa phakathi nendawo uma ngibekwa phakathi nendawo kwangena oyedwa la kwangena oyedwa ngemuva uma bengena ngemuva bayiphendula imoto kwayibona abayidrayivayo bahamba nami uma behamba masihamba la endleleni bathatha ifoni bafuna imali bathi ngisebenze emalini akuzi imali mase beyithathile imali sengihamba nje ngihamba ngiyashawa-ke la endleleni ngiyashawa bangithembisa ukuthi bathi bazoyongibulala bazolokhu nje imoto ngiyayigcina so ubathe bangakhipha lawo mazwi lawo engacabanga ngathi angeke ngikwazi ukuthi ngiyenzeka leyo nto leyo ngoba sithe masifika ngaserenki masifika ngaserenki mabema lapho beshaya amakhwele bedrive imoto le bengihamba ngayo behlala ngabe idrayisa lapha esekelini ithe mayima lo munye ubengaphandle umunye wabo wangishaya ngegolf stick ngingaphakathi engaphandle ungishaya kwakhe ngegolf stick ke emva kwalapho ke ila ngikhone khona ukuthi angibaleke ngithola ithuba lokubaleka ngaphuma imoto isagraya kanjalo ngabaleka ngangena phakathi nemizi lapho ngacela usizo ngathathwa umunye ubaba wathi angihlale phansi khona lapho emzini wakhe ngahlala phansi lapho kuleso sikhashana wathi angilinde uzongihambisa ngasekhaya ngizokwazi ukuthi ngithole nosizo ngichazele umlungu kwenzakaleni beyisigameko esikanjalo ke ubusabela impilo yakho bakunjani isimo ufike kanjani leso sikhathi bengithukile baba bengithuke kakhulu bengiqala ukwenzakaleli isimo esikanjeni ngithukile namanje ngisathukile so manje nizizwa kanjani ukuqhubeka nishayele njengesimo sinje mina bhuti akusaphephile akuphephile umsebenzi impela bese ngicabanga ukuyeka impela ngibuyele ekhaya mina ngithi la ngiqamba akusaphephile bebakhuluma into ezinjani njengoba kuyenzeka le nto leyo bekhuluma izinto ezisabisa bathe lukhunju association wangapha ukade ushisa imoto zabo bebulawa nami bazokwenza njalo